Later, he come go on my behalf, carry am come cook. Dey tell me say you tear firewood for Mama Nkechi, give am hand. Mama Nkechi. He shock you. Now e don make me go chop Amadioha food. Go and buy me ladies machine. Those latest ladies machine. So that I go fit travel, go meet the greatest Amadioha. Keep quiet. See, your own don finish. See, your own go finish. So we reach that place, we no see solution or we no meet Amadioha. I no think say me no touch that fowl. He shock you. Calm down. Don't tell me to calm down. Eh? I no think say me no touch that fowl. See that fowl, as e dey that junction, see, they use am do sacrifice. Later, e come go on my behalf, carry am come cook. Dey tell me say you tear firewood for Mama Nkechi, give am hand. Mama Nkechi. He shock you. Now e don make me go chop Amadioha food. But na hunger na him make us chop. Which kind hunger? Keep quiet. Don't shout again. Thank God you are here. He shock you. Na your house we dey go so. You get it? Wetin happen? Fowl dey cry for our stomach. But why una go dey eat fowl when food wey dem bring come give me? Una no dey the people wey dey give me food. Una no dey the people wey be say una dey serve me. But na una go dey eat my food. Sorry o. Amadioha, please, Amadioha, show us mercy. Help us. Amadioha, please. You be mumu. Please. This one una dey beg me so, wetin I wan do? Wetin I wan do? Baba, please. We dey beg make you help us, Baba, please. Show us mercy. I know say you go fit help us, Baba. Biko, eh? Biko. The only means and the only thing wey I go fit do, na only three things na im I go fit do to release una. Eh, now, you dey do am, do am so that you can free us. Eh? Like this now, if we see our mate dey come for community, we dey run because of the fowl dey cry for our stomach. Baba, please, please make you help us. The first one, go to your community, get me white goat wey get belle. And the second one, go to your community, get me better fowl wey mature and wey get okungbaba. Bring maggi, pepper, and other things. Then, do not forget to add onions. You get it? If you don't get it, forget about it. The third one, go and buy me ladies machine. Those latest ladies machine, so that I go fit travel, go meet the greatest Amadioha, so that he can set you free. No, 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 no. Man. He shock you. Una don dey go. Dey go, dey go, dey go. Una go come meet me. He shock you. I'm gonna come up for here. Una go come back. He shock you. Holy there, holy there. All right, ladies and gentlemen, thank you very much for watching this video. I hope you like it. I hope you love it. Please and please go and like and follow our Facebook page. Subscribe on our YouTube channel. When we upload the next episode, you'll be the first to get it. Thank you very much. May God bless you. If you love this video, drop a comment.